Robotów sprzątających na rynku jest cała masa, ale znaleźć ten jeden, idealny, dopasowany do Twoich potrzeb wcale nie jest tak łatwo. Z jednej strony są te z wysokiej półki cenowej, napakowane zaawansowanymi funkcjami, ale często zajmujące bardzo dużo miejsca. Dla osób o nieco mniejszych wymaganiach powstają z kolei takie roboty jak Dibot N10+, który, jak widzicie, wyposażony jest w bardzo zgrabną stację autoopróżniającą, która zajmuje niewiele miejsca i wpasuje się niemal do każdego wnętrza. Ale co jeszcze oferuje ten model i czy warto się nim zainteresować? O tym opowiem w dzisiejszym odcinku. Zapraszam do oglądania. Materiał powstał we współpracy komercyjnej z dystrybutorem produktów Ecovacs na polskim rynku, firmą Hama Polska. Zanim przejdziemy do samego robota sprzątającego, warto powiedzieć kilka słów na temat stacji dokującej, bo jest ona dość osobliwa i wyjątkowa. Przede wszystkim ma naprawdę niewielkie wymiary, dzięki czemu nie zajmuje dużo miejsca i nie zagraca pomieszczenia, w którym się znajduje. Wykonano ją z matowego tworzywa sztucznego w kolorze białym, to też nie będzie ona przyciągać kurzu, zresztą podobnie jak sam robot. Gdybym miał porównać wielkość tej stacji, no widzicie, że ona naprawdę jest bardzo mała w porównaniu do mnie, to ten fragment tutaj wystający jest mniej więcej wielkości takiego małego kosza na śmieci, który najczęściej znajduje się w łazience, więc naprawdę jest to bardzo niewielki rozmiar. Pomimo małych gabarytów w stacji autoopróżniającej udało się zmieścić worek na nieczystości o pojemności 2,5 litra. Ten, w zależności od scenariusza używania robota, może wystarczyć nawet na 1 miesiąc bez konieczności wymiany. Co ważne, worek, który znajduje się w tej stacji dokującej i ładującej i autoopróżniającej, jest hipoalergiczny. Co to oznacza? Składa się on z 4 warstw, a wewnętrzna warstwa filtruje duże cząstki i jednocześnie hamuje ewentualny nieprzyjemny zapach tych nieczystości, które mogą się w nich znajdować, jak na przykład sierści zwierząt. Prócz niewielkich wymiarów stacji, na plus jest także konstrukcja samego podestu. Robot, wjeżdżając do stacji, nie dotyka podłogi, więc nawet jeśli mop jest mokry, to nie uszkodzi on podłogi. Systemu suszenia mopa na pokładzie tutaj oczywiście nie ma, bo jest to raczej jeden z tych tańszych robotów sprzątających. Co ciekawe, w aplikacji, do której wrócę w dalszej części filmu, jest dość rzadko spotykana możliwość zdecydowania, jak często w trakcie sprzątania robot ma opróżniać wbudowany zbiorniczek na nieczystości. Można też oczywiście wybrać tryb automatyczny lub całkowicie wyłączyć tę opcję. Robot sprzątający ma klasyczną, okrągłą konstrukcję z wystającą wyspą z sensorem laserowym LiDAR. Ten wspierany jest przez zestaw pozostałych czujników znajdujących się dookoła robota, które umożliwiają m.in. mapowanie pomieszczeń czy automatyczne wykrywanie dywanów. Wysokość robota to niecałe 10 cm, więc z powodzeniem wjedzie on pod większość domowych mebli. Urządzenie wyposażone jest w silnik o mocy ssącej 4300 paskali, ale najważniejsze jest to, co znajduje się na spodzie. Bo są tutaj dwie zmiotki boczne, a nie tylko jedna, jak to zazwyczaj ma miejsce w robotach sprzątających. Takie podwójne rozwiązanie nie jest często spotykane i to nawet w droższych modelach. A co to daje z punktu widzenia użytkowania? No przede wszystkim większą skuteczność zbierania nieczystości, no i mniejsze rozsypywanie zanieczyszczeń na boki, no bo to, co jedna zmiotka sypie na drugą stronę, no to druga również sypie do środka, w związku z czym więcej nieczystości ze samego zamiatania trafia już do zbiornika na nieczystości. No i jest oczywiście ta główna, pływająca głowica z hybrydowym wałkiem z włosia i gumy, która radzi sobie na różnych powierzchniach. Ruchoma szczotka główna szczególnie przyda się przy odkurzaniu dywanów, bo ona tak, powiedzmy sobie, wstrząsa tymi dywanami i uwalnia większą ilość brudu, która się tam znajduje w tych dywanach, no i oczywiście rozpyla ten kurz właśnie w stronę naszego robota sprzątającego, no i siła ssąca to wszystko potem zbiera. Robot wyposażony jest w autorski system mopowania od firmy Ecovacs, który nazywa się Osmo, no i jest także wyposażony w automatyczny, elektroniczny system dozowania wody, który wykorzystuje precyzyjną mikropompkę. Z poziomu aplikacji użytkownik może wybrać jeden z 4 poziomów przepływu wody. Przystawka mopująca ma klasyczną konstrukcję. Nie ma tutaj obrotowych nakładek, dodatkowego docisku czy też wibracji. Jest to zupełnie podstawowe mopowanie, czyli raczej takie przecieranie na mokro niż faktyczne czyszczenie. Ale z rzeczy, które są, no to jest
wyjmowany zbiornik na wodę. Z kolei dzięki zastosowaniu czujników ultradźwiękowych może automatycznie zwiększać moc ssania, podczas kiedy wjedzie na dywan czy też na wykładzinę. Z kolei wewnątrz swoją drogą łatwo wyjmowalnego zbiorniczka na nieczystości znalazł się filtr E11, który połączono z dodatkową warstwą z węgla aktywnego, mogącą absorbować nieprzyjemne zapachy. Ale tego zbiorniczka raczej nieczęsto będziecie używać, no bo wszystko będzie trafiać bezpośrednio do stacji opróżniającej. D-Bot N10 Plus wyposażony jest w baterię o pojemności 5200 mAh, dzięki której robot może sprzątać maksymalnie przez 330 minut na jednym ładowaniu, co przekłada się na możliwość sprzątania powierzchni do 400 m2. Urządzenie automatycznie powróci do stacji, gdy poziom naładowania baterii będzie niski, a po doładowaniu sam wróci do sprzątania dokładnie tam, gdzie wcześniej przerwał. Zobaczcie teraz, jak D-Bot N10 Plus radzi sobie zarówno z odkurzaniem, jak i mopowaniem. D-Bot jest kompatybilny z aplikacją mobilną Ecovacs Home. W przypadku modelu N10 Plus, który nie jest robotem z najwyższej półki, zastosowano uproszczoną wersję interfejsu. Mimo to znajdziecie tutaj większość funkcji znanych z droższych urządzeń. Jest możliwość dopasowania siły sprzątania, poziomu dozowania wody czy algorytmu mopowania. Można też zaznaczyć dwukrotne czyszczenie danej powierzchni. Jest możliwość wybrania kolejności sprzątania czy zdalnego uruchomienia opróżniania zbiornika na nieczystości. Nie zabrakło również opcji sprzątania wybranych pomieszczeń lub obszaru. Można edytować mapę, dzielić ją na pomieszczeniach. Jest też opcja konfiguracji wirtualnych granic czy stref, które robot ma omijać, lub miejsc, w których nie ma w ogóle mopować. Robot obsługuje wiele kondygnacji, a także harmonogram sprzątania czy opcję wysyłania powiadomień o potrzebie przepłukania przystawki mopującej. Co ciekawe, wszystkie zaawansowane opcje można całkowicie wyłączyć, a w aplikacji jest też mapa zasięgu waszej domowej sieci Wi-Fi z perspektywy robota. D-Bot N10 Plus to ciekawa propozycja robota sprzątającego w budżecie cenowym około 2000 zł. Jego plusami są zdecydowanie niewielka stacja autoopróżniająca, dokładny system sprzątania z 2 bocznymi zmiotkami oraz długi czas pracy bez ładowania. A aktualną cenę tego robota możesz sprawdzić, klikając w link znajdujący się pod filmem. Jeżeli ten materiał Ci się podobał i uważasz go za przydatny, to zostaw koniecznie łapkę w górę, no i napisz w komentarzu, jaki robot sprzątający w tym budżecie Ty wybrałbyś lub wybrałabyś, i koniecznie wejdź także na nasz ranking robotów sprzątających znajdujący się w serwisie technostrefa.com. Link również w opisie. To by było na tyle. Trzymajcie się, mówił do Was Szakal. Pa, pa!